Причем нельзя воду пить. Да. Это самое тяжелое? Да, самое тяжелое. Maña bir qıyınlığı yoq. Men yengil tutam. Bir qıyınlığı yoq. Men duymayım даже. Yengil, bu yıl yengillikten keçiremiz. Не очень так легко. Если ты как бы niyet etesiñ, это все хорошо проходит. Yoq, men уже qaç yıldan berli tutam, maña qıyın degil, Allağa şükür. Allah Teala bir yengillik bere oraza tutanlara, em savlıq bere. Doğrusını aytsam, maña pek yengil. Sabır kerek, наверное, men öyle bileyim. Я считаю, ничего. Самое главное, чтобы настроиться и, ну, как душевное состояние. Остальное все как бы поправимо и можно терпеть. И, ну, и во-первых, это все оттуда. Eñ qıyını moral tarafı deyim de, bir kimseden qavğa etmeyceñ, episine merhametlik yapacağın, em ilâhre işte.